Zativutatu ku South Africa kuja akuluakulu pamene tikukambano zonena kuti achibale aja amene anambwandiridwa mu basi ija akuti basi tikumatumizidwa toyenawo azibwerera kuno kumudzi kumakamba zoti zikukhalanso motani ife timati anthu afika kale kaya nanga afika kale alowa kale mu South Africa umo azibwereranso zikukhala motani tifotokoze bwinobwino kunena kuti basi ija linafotokoza inanyamula anthu okwana 90 ndipo imayenera zinyamula anthu okwana 70. Tinafotokozanso kunena kuti ifetu tikungokhulupirira zonena kuti kumangoyembekeza kuti mwina anthu amenewo onsewo ali ndi zilolezo zotani zokhalira mu dziko limenelo, ali ndi mapasipoti kuti palibe amene alibe mapasipoti fangadule pasipoti ndezikhaso zovuta timakambatu chonchotu. Koma zapezeka zonena kuti pa anthu 90 aja anthu 45 hafu ndithu ya anthu amene anali mu basi imene jayi hafu analibe mapasipoti kuvenja endi zikuchita kuonekeratu ndi mmene anatani anavencheranso mu basimo nangati nganenezani fangati mwadzadzana mu basi choncho tinganene kuti inuyo muli ndi zilolezo inu ngati mupakirana mu basi choncho ndi ukalowa mdziko limenelo mukalowamo mzilolezo inuyo ayi ndithutu anthu 45 akuti azitumizidwa kumabwera kuno. Anthu 45 enawo chomwe chikuchitika ndi chani kujatu posatengera zonena kuti anthu sitikufunani amalawi musabwere kunoku ku South Africa. Ayi ndithu basiyo ndi zonena kuti ayimitsa pamenepo driver uja paja wake deka mukudziwa eti ndiye kwapezeka zoona kuti iwo amene amayang'anira nthambi ya za mayendedwe kumene ku South Africa apanga zilinganizo zonena kuti anthu 45 enawo apezere basi yabwinobwino ayende bwinobwino akafikeno kumene akupitako. Mwayiona amene watsala mu South Africa fazani ali ndi mapasipoti ali ndi zilolezo zonena kuti akuyenera akhale mu South Africa. Passport basi ndi zidindo zija akuyenera ndi kuti akhoza kukhalamo mmenemo kufikira mwina nthawi imene angambenso kutani kulimbana nawo kuti inu mwapakana mupitirira tinakupatsani masiku mwakuti kaya aziona kuti apanga motani komano ndi kuti atani anyamula. Guys, ku South Africa kujatu kulitu zimbalangondo za anthu oyipa achina mchiuno amene wawo amene akumapezeka athamangitsa mafolena koma kuliso ena mukatha kuona apolisi amene agwirira ntchito apa apezeka zoona kuti anthuwa apatse transportation kuti azipita yani azipita ndi kuti kumeneko kukasiya kumenenonso pano anthuwa akupita. Pamene anthu 45 enawo ndi zonena kuti I think mwina angogwisa ntchito kaya ndi basi yomweyo koma abweza tikunena panopa kuti azipita ku Beitbridge kumene analowera akafika Beitbridge po akakhala pamenepo akadikirire apange madongosolo onena kuti anyamule anthu amenewo mpaka adzafike kunoku ndi kuti kuchani ku Malawi. Pepani ayi mawu ake aja amati pepa anthu waru ananyamuka ndi cholinga zonena kuti apa ndi basi goodbye Malawi apa tikupita atu ifeyo tikasake uko tikamenye haso koma ayi ndithu zavuta. Guys, tinenenso zonse apa mwabwereza zamayendedwezi tiye tikhale nazo serious. Zina zitisamata kuziputa daleti mupita kumene kujaku mulibe mapassport. What do you expect my guys? Ndi mmene kulili panopa. What do you expect? Tapitani mukalimbane nazo kaya ku immigration kuchaka mupanga motani koma push your way there muzikankhire ndithu ku immigration kuja mpaka kumene kujaku mupangise passport yanu. Mukapangisa passport yanu ndi muzinyamuka mapita kuja zimakhala zinthu zosakhala bwino muzikafika kumene kuja passport ndi kuti mulibe. When I was there ndimakamba kuti nthawi imene ndali kumene ndinakumana ndi ndala wina wake akundionetsa passport yake yakalekale napaka expire kalekale mapeji ose anatha ose ndikudinda ose anatha inu passport yanu ndi ayi tendizikhalani serious akuluakulu. Even ine imene ndinali kumeneko inayi nthawi ya covid ya ma 2020 muja nthawi imene jayi kunazapezeka zonse passport yanga ankasintha mapassport nthawi imene choka mapassport akalekale ajobwetsa ma electronic passport zomwe zinazitika ndi chani tinapita fe ku consulate ku Jeni kuja tinachoka ku Durban kupita ku consulate ku Jeni kunali ku Pretoria right. Tinapita ku Pretoria kuja feyo ndikukalembera passport kumene kuja anatitumizira ma document athu kuno analembera passport nkuitumiza ku Pretoria kuja mpaka ku Pretoria kuja atayilandira anayipanga forward kuzatipeza fe ku school. Mwayiona passport inazapangidwa kuno ku Malawi ifo sabwera kuno ya inapangidwa kuno ku Malawi nangotumiza zithuzi chani passport anayipanga kuno ku Malawi inanyamuka
kupangidwa shipped nakafika ku South Africa ku consulate anatumiza. So zonena kuti mukhoza kupangisa passport even muli kumene kuchako ngati passport yanu inaonongeka. So let's be serious my guys. Fa kumene kuchako akamakufunsani passport yanu ili kuti zizikhala zovuta zonchito. At least muzikhalako ndi passport yokhayo. Tizikhala serious. Tizikhalako ndi passport yokhayo. Tizikhala nayo chabwino. Zinazo zizivuta ina asylum chani tizitamangisana nawo koma akatigwira kuti passport yako ili kuti uzita kumaonetsa. Koma osali izizi ukalowa panda passport nde muyembekezerano chani. Ndi zimenezi tsopano akubweza ndi apa chimene chachitika ndi chani. Chapezeka zoona kuti magayi ndi zoti apa aluza ndi ku transport. Mayiona transport yawo yonyamuka kuchoka kuno ukafika kumene ku South Africa fa apa ndi kuti akafika ku South Africa transport yawo yonse amene papa yagwira ntchito ndithu. Kumene anagwirizana nakuti tikafika ku South Africa inde sana akafike ku depot kumene amene akafika koma akalowa ndithu mu South Africa ndikuti passport ndrama yawo yonse ya transport yonse madzi. Tizikhala serious. This is not on. Sitingamasupportere izizi. Tikhale serious kumbali iyoka. Make your passport and go there. Olo chabwino passport chira kaya zonena olo chabwino azikayikana pa Berry Bridge. Uli passport iyi machine ano analepera kuipulenta bwino mwina tingamathe tikumvesesa ori munayeseza. Koma baba guys, ayi be serious my guys. Izi tikuyankhulaze anyamata ena muzikhala kuti mukufuna kunyamuka kumapita ku South Africa. Ife tikunena kuti it's fine pitani famu kuziwa situation imene ili kumeneko koma ngati mukufuna kupitako ndekuti inu mwazithemba kunena kuti mukakhalako popo. So we wish you well. Pitani kumene kuchako koma kakafika kumenekoko muone sisi zoona kuti mwanyamula passport yabwinobwino mukamapita kumeneko muone sisi zonena kuti mukuyendanso ndekuti magalimoto abwinobwino basi ikanakhala iyi sanayipakira anthu 90 amene wawa mwina anthu awana akatha kudutsa osewa anali mapassport panga jene akanakhala napakira mwina anthu kandi 70 kandi anthu kandi 56 kandi 50 chakuti kandi 60 anakatha mwina kudutsa koma facho chani simufuna kutsata malamulo ndi zachidu zamadulira zimakomananso ndekuti ndi zimene zizi zamadulira komano sitifuna kunena kuti noti zipita kumene kopanda mapassport tipiteni ndi mapassport ndizofunikira zimenezo mabasi osoti sapanikizanemo kodi muti ndi chani kapena mwina mwake maoneke ochipa komanso inuyo ena zandakumbukiraso so kawaso enaso ndamagwisa ntchito ma truck driver nkumanyamulana aya mukanyamula akazanga truck driver basi ndekuti nazikhala mmene mukama guys zimenezo yeah tiyendeni transport zabwinobwino izi zamadulira izi mapeto ake runda amene wawa. Anyways, come back home ife ndemo zatipeza kuno kunyumba and it is akulandilani whatever the case is. If inuyo nda anthu athu rolo patavuta motani inuyo ndathu imutipeza kuno ife zakulandilani kaya mupangaso madongosolo kuti muzibwerera koma ndere mupange madongosolo bwinobwino munyamuke muzibwereraso mupite kumeneko mukafikako bwinobwino. Otherwise sizoona munthu anafika kale kenako azibwerera zimakhala zinthu zokhomodwisa wino koma guys mukuziwa kale kuna kuti inuyo munapanga kale zinthu zamadulira ndi zamadulira zimapanga chonchi ndithu zimapanga chonchi. So be serious next time mukabwera ngati mukufuna kubwererako kumeneko pangani mapassport munyamuke no muzipita kwerani mabasi bwinobwino osati kunena kuti chani ya inunso amene mwafika kumeneko akulandirani bwino tanthawa anthu 45 ino amene akupangani lidizi kuti no akunyamulani even pa galimoto zawo akulandirani bwino akhoza kuyankhulani za chipongwe kaya akuonetsera zinkhope za matsinya koma pero penipeni action yomwe akupasani iyi ndi action yabwino yonena kuti no mamora akubwezeni nonse ino apezeko zolalani akulandirani ndiye musapange zinthu zofoyira kumenekoko. Do it the right way. Pitani kumeneko mugwire ntchito osati mutayirire inanu mpaka mafenka ma drug kumeneko kumasuda zimashisha zija ndekuti ziusi pwa majeni mwapitira ntchito kumeneko tapangati zonoti no mugwire ntchito kumenekoko mupange zonoti kandramako mupeze machane omatumizira kuno kaya muziseva komweko mukamazanyamuka muzangoyinyamula komabwera kuno zapanga zinthu zanu malinga kuti achibale waso ena samakhulupika amangolavwa zaso ndrama zija koma mupange zonena kuti no mukagwira kandrama kanu kumeneko mukagwire konoti no kuno muzapangireko zolongosoka fa kumenekoko simudzakhalitsa iyayi one day kuzakhala kovuta kumeneko khalako ndiye muzayenera munyamuke muzibwerera kuno muzabwerere kuno mutapanga ko zinthu kunoku mukuthawa kwa mavuto ndiye mupezeke zonena kuti no kumeneko konso muzikapanga zofoyira mpaka kukayiwala zonena kuti tuchokera kuti kunoku ngati kungasinthe anthu ake ndinuyo fandere kandramako ngati mungapange invest kunoku zinthu zingasinthe kaya mugula nyumba kaya mumanga chani koma mukamazabwera muli ndi zina zake kunoku inuyo 245 anthu amene wapangida kiliyali inunso inu ena amene muli kumeneko ina none mwakhala zaka kumeneko kaya mupanga chani kaya kunyumba kuno kaya mwakwanisako zotani
ine tusuwa polisi sindikupangani kukugwirani pakhosi kuti chani, koma ndikuwuzani kunena kuti no yambani kumaganiza kunena kuti ngati simmapanga investa no ena anu mwina kuno kumapangako zitukuko, ndipo ndikuziwa ngati friend wanga anandifotokozerako anapanga zinthu zakupsa kwambiri. Ena anunso ngati kumene ngoko simunapangeko zitukuko kuno, takwirani molimbikira kandramako mupange zonena kuti mupange invest kuno, osakomedwa ndi kumeneko. Kwa eni tundi kwa eni kunoko muzafuna kubwira, kufuna mukazabwira muzafikire pabwino, osati tizizati awanali South Africa koma taonani mmene akuonekera ndebola soro kumakhala komwe kunoto, sirufuna zimenezo padzi muzidzaoneka kusintha akuti